Eh, Baba, eh, Baba, it's Nii TT. Hello, tɛ mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ, miikpee mɔ fɛɛ mɔ kɛmiiba Nii Tɛte TV. Oyiwaladɔŋŋ waa akɛ ofee be ni okwɛ mi, miiha bo omanye ni miiba odɛŋ hu omanye. Migbɛi ji Nii Tɛte Obobi Ashong, ni Nii Tɛte TV ji nɔ ni okwɛɔ nɛɛ. Hashtag I speak Ga, hashtag I speak Dangme, all across the social media platforms. Kɛ okɛ mɔ ko na shinamɔ yɛ jɛmɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni okɛwo jɛmɛ ni mɔ ana akɛ olilɛi wiemɔ efee mɛni, eŋɔɔ onaa waa diɛŋtsɛ. Yɛ heshibaa mli, kɛji o-subscribe kwɛ, miikpa bo fai, bɔɔ mɔdɛŋ koni o-subscribe. Kɛji ogbe naa ofainɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni oja link lɛ ni okɛha mɛi. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Ami Gonti, nɔ ni yaa ŋwɛi ko, ona bɔ ni mitsɔɔ. Bo ole Ga-Dangme nɔyaa hewɔ ni wɔyɔɔ biɛ kɛ Ghana maŋ muu fɛɛ nɔyaa hewɔ. Ni nyɛ, ni wɔfee NDC bii amanifesto, mikɛɛ bo akɛ Doctor Mahamudu Bawumia, ni ji NPP bii a flag bearer for the 2024 elections lɛ, e-meet Ghana journalists kɛ broadcasters, the media, e-meet amɛ yɛ akɛ Kempinski Hotel, ni ekɛ amɛ na encounter. And there were some interesting things komɛi ni tee nɔ yɛ jɛmɛ, ni masumɔ akɛ shi wɔgba he sane fioo. Tamɔ bɔ ni miwieɔ, kɛ oba join wɔ etsɛko channel nɛɛ, bo ole tsiimɔ nibii ni wɔfeɔ Ga-Dangme sane. Shi ole wɔnyɛɛɛ wɔjie politics yɛ mli. Because wɔmajiatsɛmɛi kɛ wɔlumɛi, amɛ lɛ diɛŋtsɛ amɛmiifee politics. Ni eyaa ni amɛmiitake decisions komɛi ni politicians hu take advantage of the divisions ni wɔyɔɔ yɛ Ga-Dangme shikpɔji anɔ, ni amɛkɛmiiye wɔ abui, ona bɔ ni mitsɔɔ. So, kɛ Ga-Dangme fɔmɔbi ji bo lɛ, kaaha politics fee bo ahuntoo, politics feemɔ, kaaha efee bo ahuntoo. Onyɛŋ ojie politics yɛ nɔ ko nɔ ko mli. Kaaha mɔ ko laka bo. Ni abaakɛɛ akɛ oo, politicians amɛfɛɛ ekome, amɛfɛɛ kɛ amɛba, mɛni amɛfeɔ aha wɔ. Dabi, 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 dabi. Kaaha mɔ ko laka bo. Kɛji oyɛ nakai jwɛŋmɔ, miikpa bo fai yɛ heshibaa mli. Jiemɔ nakai jwɛŋmɔ yɛ omli. Esa ni o-follow politics. Esa ni ole mɛi ni ofɔɔ oshiki ohaa. He ni amɛdamɔ, kɛji eba lɛ nibii ni akɛkpalaa amɛ. Esa ni ole he ni amɛdamɔ. Esa ni ole nibii ni kɛ amɛba, amɛbaanyɛ amɛfee, kɛ nɔ ni amɛnyɛɛɛ amɛfee aha bo. Tamɔ bɔ ni miwieɔ daa nɛɛ, akɛ wɔ mɛi ni wɔhiɛ tsɛrɛɔ wɔ, taflatsɛ, wɔ mɛi ni wɔhiɛ ka shi lɛ, kɛji wɔfɔɔɔ oshiki ehaaa mɛi ni baanyiɛ wɔhiɛ, taflatsɛ, buului ni amɛhiɛ tsɛrɛɛɛ amɛ, amɛ amɛbaafɔ oshiki aha mɛi ni baanyiɛ wɔhiɛ. Ni bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ ee, kɛ buulu fɔ oshiki eha mɔ ko, kwɛmɔ akɛ namɔ ebaafɔ oshiki eha. Ebaafɔ oshiki eha mɔ ko ni kɛ ebɛ, ebaakpata nibii ahiɛ. Because taflatsɛ, ekolɛ bo ni okwɛɔ mi lɛ, anyɛɛɛ akɛ omɔ kotoku kome alaka bo. Anyɛɛɛ akɛ fɔ tɔ kome alaka bo. Anyɛɛɛ aha bo mama, ta atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, half piece, ni akɛlaka bo. Shi taflatsɛ, buulu lɛ, ebaahe 2000 cedis kɛkɛ aha lɛ T-shirt. Aloo, amɛha lɛ omɔ kotoku kome, 32 kilos. Kɛkɛ aha lɛ fɔ gallon kome. Ekɛɛ akɛ 2000 cedis eŋmɛ nɔ. Ebaafɔ oshiki. Ni 4 years lɛ, wɔbii, kɛ wɔŋamɛi, kɛ wɔnyɛmɛi, kɛ wɔtsɛmɛi, wɔwekumɛi fɛɛ, amɛji mɛi ni amɛbaapiŋ. So, esaaa ni wɔjieɔ wɔhe yɛ politics mli. Mɛi ni amɛkɛɔ akɛ oo wɔkafee, mikɛ amɛ kpaaa gbee kwraa. Because kwɛmɔ, saji ni yaa nɔ yɛ Ga-Dangme shikpɔji anɔ fɛɛ, politics yɛ mli. Kɛjɛ Mashi kɛyagbe Ada, majiatsɛmɛi kɛ wulɔmɛi fɛɛ, amɛfɛɛ amɛyɛ parties ni amɛ-play-ɔ. Ni esaaa ni shi ko afeɔ nakai. Ni kɛ mɛni party ba nɔ, ni ena hewalɛ ni efeɔ nibii ni esaaa, a-use amɛ ni akɛmiikɔ wɔshikpɔji lɛ ni aju wɔshikpɔji lɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So miikpa bo fai, anytime ni obaana akɛ mafee political show yɛ biɛ, ni obaana link lɛ, kaatsɛ afɔ. Na tsui ofainɛ yɛ heshibaa mli, ni ota shi, ni obo toi, ni obo nɔ ni obaawie toi. Bo hu feemɔ research, kɛ otee YouTube ni ona ni afee political shows. Bo toi, bɔ ni afee, ni ona he ni mɔ fɛɛ mɔ damɔ. Ekɛ wɔsɛɛ ko, kɛ mɔ badamɔ ohiɛ ko, ekɛ okai lɛ. Ni kɛji first time ni okɔ political show nɛɛ yɛ heshibaa mli, mi i-align with the center left. No hewɔ he fɛɛ ni miyɔɔ, party ni eji center left party lɛ, amɛji mɛi ni mifɔɔ oshiki ehaa. Kɛ miyɛ Ghana, NDC nyo ji mi, mafɔ oshiki aha NDC. Kɛ miyɛ UK ni amɛ lɛ, Labour nyo ji mi. Maŋ nɛɛ mli ni miyɔɔ, I'm a Democrat, mifɔ oshiki ehaa Democrats lɛ. Kɛ miyɛ Eurozone nɛɛ hu lɛ, party fɛɛ party ni yɔɔ jɛmɛ, country fɛɛ country ni yɔɔ, party ni yɔɔ jɛmɛ ni align with the center left lɛ, amɛmiikɛbaaya. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ekolɛ bo, osumɔɔ center right. You believe in property owning democracy, aloo institution, whatever they call it, o believe in conservatism, ona bɔ ni mitsɔɔ, that is fine. Wɔ fɛɛ kɛ wɔye ekome lɛ, ehiii. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So yes, ekolɛ kɛji o belong to the NPP, fine. Esaaa ni wɔ fɛɛ wɔyeɔ ekome. Kɛ wɔ fɛɛ wɔye ekome, abaa take advantage of wɔ nakai nɔ. Esa ni wɔna mligbalamɔ. Shi moŋ, esa ni wɔbu wɔhe kɛ wɔmiifee nakai. We should not be disrespecting each other. No pɛ ji nɔ ko ni mitolerate, kɛ oba mi-comment lɛ shishi. Miyɛ NPP bii pii ni amɛkwɛɔ mi, and amɛ disagree with me respectfully. Nyɛbaanu akɛ daa nɛɛ mitsɔɔ Abigi, Abigi, Abigi. Miwo nu waa ni Abigi yɛ NPP nyo kpanaa. Shi kɛ ona ni Abigi ba ni eshishi lɛ, kɛ disagree with me lɛ, respectfully, nakai. Mɔ ko miiba ni lɛ hu, mɔ ko miikwɛ mi daa ni lɛ hu NPP nyo ni. Lɛ hu kɛba respectfully. Shi kɛ oba, ni obajɛ mɔ ko, aloo oba type nɔ ko ni esaaa, no lɛ ma block bo, ni onyɛŋ o comment yɛ mi video shishi dɔŋŋ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, Doctor Bawumia ekɛ media yakpe. Ni saji komɛi yaje kpo yɛ jɛmɛ, no lɛ, tamɔ bɔ ni daa nɛɛ miwieɔ, NPP bii nɛɛ, amɛye Ghana bii awui. No two ways about that. Miibote mli nɔ, I'm getting into my center left element. Apparently, adafitswalɔi komɛi ni yaje Kempinski, jɔlɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ. Apparently, ole akɛ aha mɛi komɛi 20,000 cedis each. Jeee mɔ fɛɛ mɔ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ni eye shika. Shi apparently, aha mɛi komɛi 20,000 cedis. 20,000 cedis. No, amɛ pii ni amɛbua jɛmɛ nɛɛ, they were in the hundreds. Ni amɛbua jɛmɛ. Mɛi fioo pɛ na deka ni amɛna hegbɛ ni amɛkɛbi Doctor Bawumia sane. Shi kɛ mɛi 10 po na hegbɛ ni amɛkɛbi Doctor Bawumia sane lɛ, kwɛmɔ, 200,000 Ghana cedis. 200,000 Ghana cedis. Nakai ji shika bɔ ni amɛhe. Meanwhile, gbekɛ ko nyiɛ Ga Mashi, ona nɔ ni mikɛɔ bo akɛ nyɛhaa wɔfea politics lɛ. Kaaha ni mɔ ko kɛɛ bo akɛ politics lɛ ehiii. Kaaha, mikɛɛ look, amɛfɛɛ amɛhiii moŋ, shi mɔ ko kɛba lɛ efo owa. Owa pɛ ji nɔ ni ebaafo. Ni mɔ ko lɛ hu kɛba lɛ ebaamɔ onine lɛ fɛɛ ni ebaafo etsa fo. No mɔ ni baafo owa kome, kɛ mɔ ni baafo onine lɛ fɛɛ, onine fɛɛ ni etsa fo. Namɔ sɛɛ obaanyiɛ? The lesser of two evils. Nakai ji bɔ ni wɔtsɛɔ lɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. The lesser of two evils. Ona, yakpe Ga Mashi, ni okwɛ akɛ nɛkɛ 200,000 cedis nɛɛ, ni aja adafitswalɔi nɛɛ ni yakpe nii ashishi lɛ, mɛni ji nɔ ni ebaanyɛ efee eha mɛi yɛ Ga Mashi? Miji gbɛ tɛŋŋ mikɛɛ bo akɛ, oblahii komɛi yɛ Ga Mashi, ni amɛ need just 2,000, 3,000 cedis ni amɛkɛwo kotoka, ni amɛkɛtsu nii, ni amɛhɔɔ. Mɔ ko e need just 5,000 cedis. Ebaafee small electrical stand ni ebaaho bulb kɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, outlets kɛ nibii, wire kɛ nibii. Ona bɔ ni mitsɔɔ. LED bulbs ji nɛɛ, plug ji nɛɛ, extension cords kɛ nibii. Just 5,000 cedis ni ekɛbaa set up nakai business. Enaaa. Enaaa. Onu mishishi? Enaa, mɔ ko egbe school yɛ Ga Mashi lɛ mli. Shika ni akɛbaakɔ admission fee. E-pass lɛ, akɛbaakɔ admission fee koni enyɛ eya university. Enaaa. Enaa. Meanwhile, aha journalist komɛi, adafitswalɔi komɛi, 20,000 cedis each. Onu mishishi? Unfortunately, mibɛ videos ni matswa maha bo, bɔɔle, YouTube copyright issues, shi miyɛ audios komɛi ni matswa maha bo ni obaanu, ona bɔ ni mitsɔɔ, some of the things ni tee nɔ yɛ jɛmɛ. Masumɔ akɛ obo Captain Smart toi, mɛni etee show nɔ, e-show nɔ, ni ewie nɛkɛ nii nɛɛ, ofainɛ bo lɛ toi. I am not a broadcaster. I am a broadcaster. Tie me yie, ɔdɔ ewe. Yee. Wɔn a wɔsan wɔn de gye sika no nyinaa, mewɔ list no. Me Kojo, wei deɛ mentwa w'ano. Ɛno a sɛ mehwɛ no wɔ ɛyi Bawumia ne page. Nti ɛm sɛ ɔmo wieɛ no, ɔmo ba yi, yɛfrɛ no sɛ Miracle bɔ mpaeɛ wieɛ a, Bawumia kyiakyia no. Ɔmo werɛ fi wɔ dɛn? Ɔmo sɛ, "Oo, mo a mo baeɛ no nyinaa, monkɔ table no, monkɔ sign na monkɔ biara nkɔgye." Mese, you see, listen. Hwɛ, Mafia, awerɛhosɛm a ɛkɔɔ so ne sɛ, wosan wo din a, Envelope ni shika ni shɛ 20,000 Ghana cedis no. Yɛte envelope no ano na yɛyi mu, woahu sɛ ɛyɛ 20,000, na yɛasan de ahyɛ mu na wɔasan. Hwɛ, Ghana nsɛntwerɛfoɔ, moyɛ amammɔfoɔ. And you see, anytime you have a corrupt society, ɛyɛ one institution pɛ na ebetumi akere corruption a ɛwɔ society no mu. That is broadcasting and journalism. Wokɔtra Kempinski, in less than 3 hours, 4 hours, or whatever hours you spent, na yɛama 20,000, 200 million. I am saying it. Mese mepɛ sɛ presenters a ɛwɔ Ghana ha mokɔ yi, na mepɛ sɛ obiara ne me nya asɛm. And I am ready for you and your stupidity and your nonsense and your corrupt attitude. Wokɔ na wakɔgye 20,000, 200 million. Me a me fie hafoɔ ka ho, ɛmmaa wɔ mu. Abotrɛ. Wosan na yɛate envelope no ano na yɛyi 20,000, 200 cedis, 200 cedis kɔkɔɔ no akyerɛ. Right. Ofainɛ bɛ onu vi, onu audio ni mitswa aha bo lɛ. Clearly, adafitswalɔi komɛi ni yajɛ jɛmɛ, 20,000 cedis aha amɛ. Adafitswalɔi ni esa ni amɛkwɛ maŋ, ni esa ni amɛ hold government lɛ in check. Amɛji mɛi komɛi ni esa ni amɛkwɛ government lɛ amralo lɛ nifeemɔ. Bɔ ni afee kɛ amɛmiifee nɔ ko ni ehiii lɛ, ni amɛwie, ni amɛtsɛ amɛtoi sɛɛ, amɛ moŋ, amɛkɛ amralo lɛ ka saa kome nɔ. Onu mishishi? No hewɔ nɛkɛ mɛi komɛi, te ebaafee tɛŋŋ ni kɛ government miifee nɔ ko lɛ, amɛbaanyɛ ni amɛwie jogbaŋŋ? Ona nɔ ni wɔyɛ mɛi komɛi tamɔ Paul Adom-Otchere, OB yɛ Asɛmpa, Ɔmanhene Kobena Asante yɛ Asɛmpa, Kwame Sefa Kayi, kɛ mɛi, kɛ mɛi, kɛ mɛi, kɛ mɛi krokomɛi. Ejaakɛ amɛhe shika yɛ government lɛ dɛŋ. Ni wɔkane nakai Agyapa document lɛ ni amɛwie akɛ akpɛnɛ, ona shika ni aha amɛ. Amɛteŋ mɛi komɛi, a million cedis every month. Onu mishishi? Government nɛɛ yɛ shika ni ebaanyɛ eha adafitswalɔi komɛi 20,000 cedis each. Shi gbekɛbii yɛ Ghana ni kɛ amɛtee school lɛ, amɛmiitara tɛi anɔ. Amɛbɛ desk kpakpa ni amɛbaata nɔ ni amɛkɛbaakase nii. Amɛbɛ desk kpakpa lɛ, amɛbɛ desk kpakpa ni amɛbaata nɔ ni amɛkɛbaakase nii. Shi abaana 20,000 cedis ni akɛha journalist. Abaana 20,000 cedis ni akɛha adafitswalɔ ni ebabi sane. Meanwhile lɛ, mɛi yɛ Ghana ni nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ three square meals a day, amɛnyɛɛɛ amɛ afford. Amɛnyɛɛɛ amɛye nii leebi, ni amɛbaaye nii shwane, ni abaaye nii gbɛkɛ. Mɛi baafee fasting by force, leebi kɛ shwane, koni amɛye nii gbɛkɛ. Mɔ ko yɛ jɛmɛ ni ebaaye yɔɔ, kɛ aye yɔɔ, ebaama shi ni ebaawo lɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, gari, ni eje gbɛ fu. Ni kɛ eye lɛ leebi lɛ, ebaafee fasting shwane, koni gbɛkɛ dani eye nii. Shi ana 20,000 cedis akɛha adafitswalɔi. Koni amɛnyɛ amɛfee, amɛnyɛ amɛ push government agenda. Onu mishishi? Look, ni in journalism school, daa nɛɛ akɛɔ wɔ akɛ, kɛji wɔmiitao wɔtsɔ journalist kpakpa, nakai nɔ ni atsɛɔ lɛ soli lɛ po wɔkahe, soli, Ghana amɛtsɛɔ lɛ soli, no po wɔkahe. I remember one time ko, there was a, wɔfee nɔ ko yɛ class, ni lecturer ebi mɔ fɛɛ mɔ about soli. Onu mishishi? The moment ni nakai so-called soli lɛ po na o, okɛfee transport pɛ, o open yourself up. Ni anyɛ a compromise bo. But I can understand akɛ journalism nitsumɔ yɛ Ghana, bei pii lɛ kɛji oje shishi, a-pay bo jogbaŋŋ. Amɛteŋ mɛi komɛi 2,000 cedis, 2,500 cedis, ewa. Shi amɛteŋ mɛi komɛi ni amɛshɛ shɔŋŋ, ni amɛna nii, ni amɛ command contracts in the millions or in the thousands of dollars lɛ, ejeee mɛi komɛi ni esa ni amɛfee nɛkɛ nɔ ko. Ejeee mɛi komɛi ni esa ni amɛfee nɛkɛ nɔ ko. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni no hewɔ ni wɔnaa mɔ ko tamɔ Kwame Sefa Kayi. Ni John Mahama yinɔ, ebaatsɛ the three Ds. Dumsɔ, dollar, kɛ, what is the other D? Eyi kpa nɔ. Dumsɔ, dollar, and what is the other D? There is something about the other D. Oh, mi nɔ eyi kpa other D, no, the three Ds. Onu mishishi? Shi NPP time lɛ, kɛ abi lɛ akɛ manage nɔ ni ena yɛ NPP government lɛ ni ehiii lɛ, ebaakɛɛ apay lɛ ni ebata shi ni etsɔɔ nɔ ni ehiii. No hewɔ tamɔ mɔ ko tamɔ Paul Adom-Otchere, ebaanyɛ edamɔ TV hiɛ plainly. Ni enaaa nɔ ko fɔŋ yɛ nɔ ni government feɔ lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni government feɔ, nii kpakpa ni. Ni ole, lɛ NPP colour lɛ, ewo lɛ boldly and proudly. Beni mɛi piŋ, ni aha mɛi opportunity, ni atake lɛ serious. Ni aba ni ababi Doctor Bawumia sane lɛ, lɛ ni eshɛ jɛmɛ, ejie Doctor Bawumia yi. Kwɛmɔ nakai, bo nakai audio to yi. I have the floor. Yes, Paul. Thank you very much. Good evening, Mister Vice President and colleague journalists. I think we're having a very interesting time. Mister Vice President, I covered the NPP presidential primaries in 1998. I covered election 2000. I covered the NDC contest for election 2004, the one between Mills and Kwesi Botchwey. I covered election 2004, 2008, 12, 16, 20. I have never seen a presidential candidate, whether in opposition or in government, focusing his campaign to the people about policy initiatives and policies that have been achieved. I also covered the UK election in 2001 for Tony Blair, and I covered also the UK election in 2019. You will find in those places that they were always articulating policy, what can be done, what can be solved. You will find here, in all of those historical elections, that we were not doing that until Mahamudu Bawumia arrived on the scene. Mister Vice President, whatever happens in December, you have changed the politics of Ghana and Africa for a long time to come. I have nothing more useful to add except that God bless you. Right, ofainɛ bɛ obo audio lɛ toi. This guy, Paul Adom-Otchere, ni eshwa ewa diɛŋtsɛ akɛ, when I was growing up as a young man, ni miitao matsɔ journalist, I was looking up to this young guy, ni mina lɛ first, yɛ TV3. Ekɛɛ, finally, on Metro TV. Ni miikwɛ Paul on TV. This young, fine young man, straight out of the university. Actually, I think akɛ nakai time po university. Yɛ Legon. And I wanted to be like Paul Adom-Otchere. As a young guy, ni miitao matsɔ journalist. Miikwɛ mɔ ko tamɔ Paul Adom-Otchere. And here is the guy. Etsɔ a party stooge. Etsɔ a party stooge. Onu mishishi, ni he can never see anything wrong with nɔ ni NPP bii feɔ. Lɛ, Omanhene Kwabena Asante, Kwame Sefa Kayi, Obi, Asempa, amɛfɛɛ, ni, but, ona akɛ atsɛ amɛfɛɛ amɛgbɛi yɛ Agyapadeɛ book lɛ mli. Beni Ghanabii miipiŋ, tamɔ beni mikɛɔ bo lɛ, Ghanabii miipiŋ, the average Ghanaian is suffering. Inflation is around 20 something percent bianɛ. Mɛi nyɛɛɛ amɛ electricity. People are really hurting yɛ Ghana. Mɛi miipiŋ, etɔ mɛi, mɛi miifo. Aha bo an opportunity ni obabi question. You, as a journalist, you are supposed to be the mouthpiece of the ordinary Ghanaian. Because anyɛɛɛ agbele ni Ghananyo fɛɛ Ghananyo ena nakai opportunity lɛ ni ebabi vice president lɛ sane. No hewɔ ni odamɔ jɛi as a journalist, koni nɔ ni gbaa Ghanabii anaa, koni bo odamɔ amɛnajiaŋ, ni obi nakai sane lɛ. Shi etee ejie Doctor Bawumia yi. Kɛ wɔnyɛ mɛi nɛɛ, mɛi komɛi tamɔ nɛkɛ mɛi. Onu mishishi, wɔnyɛ mɛi komɛi tamɔ nɛkɛ mɛi in our journalism space, in our media space, kɛ okwɛ politicians, amɛbaafee nɔ ni esa ni amɛfee. Mɛni ebaabɛ show nɔ, ni kɛ ona mɛi komɛi tamɔ Manessa Azuri, ni amɛmiibɔ amɛwɔ mɔdɛŋ, ni nibii ni yaa nɔ yɛ dunia mli, amɛkɛmiiba kane lɛ mli, ni mɔ fɛɛ mɔ ana, ekɛɛ mɛni ebaabɛ show nɔ, ni ebaawie Manessa Azuri sane. No wonder Kevin Taylor jɔɔ lɛ daa nɛɛ, ona. Amɛnii nɔ Kevin Taylor kɛfeɔ amɛ, ni ejɔɔ amɛ daa, amɛnii nɔ. Mi daa nɛɛ miwie akɛ Kevin Taylor ejɔɔ mɔ tsɔ. Shi amɛnii nɔ Kevin Taylor kɛfeɔ amɛ. Because journalist ji bo. Ghanabii miipiŋ. Ghanabii miigboi. Jeee Ghananyo fɛɛ Ghananyo baana nakai opportunity ni ebaadamɔ vice president lɛ hiɛ, ni ebaabi lɛ sane akɛ, papa, mibi lɛ school fees, enyɛɛɛ mapay. Mɛni ji nɔ ni kɛ afɔ̃ oshiki aha bo ni obaye president, obaanyɛ ofee? Oodamɔ jɛmɛ, ojie yi. Ojie yi. Ojie yi. Nɔ ni ewieɔ po lɛ diɛŋtsɛ jwɛŋmɔ bɛ mli. Jwɛŋmɔ kome tɔŋŋ kwraa bɛ mli. Lɛ mɔ ko ni so far ekɛ cover presidential elections, efee mi ŋmɔlɔ. Because even me as a kid, between JJ kɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Adu Boahen po diɛŋtsɛ po lɛ, there were policy debates. Ni both political, look, mi papa Ataa Obuobi, ekwɛ sini. Mi papa Ataa Obuobi. Kɛ ma pinpoint mɔ kome ni eha ni misumɔɔ nɔ ni mifeɔ nɛɛ, ona bɔ ni mitsɔɔ. It's because of mi papa Ataa Obuobi. Ekwɛ news, ekwɛ sini yɛ shia. News kɛ documentary. So mi papa e-force mi ni mikwɛ talking point by force. As a little kid, mikwɛ talking point by force. Kɛji mi papa etswa aba, news hour, eho mi papa he. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ yɛ shia mli lɛ, mɔ fɛɛ, it will come to a standstill. Ni wɔ fɛɛ wɔbaakwɛ news lɛ ni abaagbe naa. Kɛ mami miikwɛ nɔ kroko yɛ TV lɛ nɔ, ebaakpa, ni mi papa baakwɛ news lɛ ata dã. Ona bɔ ni mitsɔɔ, mi papa baakwɛ news eta dã. No hewɔ mi hu nakai ni mi papa duŋ awo mi mikɛda. Miyeɔ news, miwoɔ news, mijuɔ he news, minuɔ news. No mikɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So it is really, really sad akɛ wɔyɛ mɛi komɛi tamɔ nakai ni a-present amɛ with an opportunity. Ni esa ni amɛ represent Ghanabii ni amɛna nakai opportunity lɛ, saji kɛ naagbai ni gbaa amɛnaa, ni amɛwie bo otee ojie Doctor Bawumia yi. Nto be ni mikɛɛ bo lɛ, abɔi policy debate in our political space nɛɛ ŋmɛnɛ. Ŋmɛnɛ. Abɔi policy debate in our political space nɛɛ ŋmɛnɛ. Ebɔi talking point kwɛmɔ ŋmɛnɛ. Ni obaana mɛi from opposing ends ni abaabata shi, ni abaa debate policy. Bianɛ po kɛ amɛbata radio kɛ TV lɛ nɔ, amɛjɔɔjɔɔ amɛhe. Beni wɔkwɛɔ talking point lɛ, a debate policy respectfully, respectfully. Obaakɛɛ akɛ onako presidential candidate ko ni eba ni a debate, really? And you are supposed to be a media person. No, bianɛ mi no tsuɔ nii yɛ TV3 lɛ, kɛ amɛba ni ofee show, ni obi amɛ sane, obi amɛ policy sane. Be ni oje Good Evening Ghana shishi, ni oba have one person from the NDC, another person from the NPP, no mli lɛ kɛ amɛbata oje, amɛwie policy sane. Anyways, ani wɔ move on. Yeah, one more audio ko ni, yeah, two more audios ni matswa maha bo. Then agbɛnɛ wɔkane nakai highlights. Now, abi lɛ a very interesting question. Ni eventually, he got to the answer. Shi nɔ ni ekɛje shishi lɛ, ebɔ mɔdɛŋ. Ni mikɛɛ bo akɛ, look, Abigi, I don't think akɛ Doctor Bawumia is ready for prime time. Tamɔ bɔ ni wɔ call lɛ yɛ biɛ. Doctor Bawumia kɛ maŋ nɛɛ mli eyɔɔ, he will never be president. Never. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Because kɛ light, kɛ kanea ekpɛ, e fizzle out. Mɔ fɛɛ mɔ, nyɛkwɛa e public utterances, kɛ especially kɛ when he is under the light, ekpokpoɔ. Ebɛ steady. Ni okwɛ President Mahama, kɛ akpɛ kanea yɛ enɔ. Kwɛmɔ the way ni eyɔɔ calm. Doctor Bawumia, obaana jittering, he is jittering all over. He cannot stand still. Efee nɛkɛ, efee nɛkɛ. Kɛ maŋ nɛɛ mli eyɔɔ, the way ni wɔfeɔ wɔ politics, ni wɔ pick on nibii bibii ni akɛgbalaa mɔ shi lɛ, Doctor Bawumia, kɛ maŋ nɛɛ mli eyɔɔ, he will never be president. Never, I'm telling you. Onim shishi. Ni the whole encounter fɛɛ, nyɛ ni mifee video lɛ, mikɛɛ bo akɛ miikwɛ. Ni mishi ni mibafee video lɛ, ni migbe naa miyatsa nɔ. Ona bɔ ni, the whole encounter fɛɛ, saji ni abiɔ lɛ fɛɛ, nɔ ni mɛi nɛɛ wieɔ fɛɛ, abaabi lɛ sane kome, ebaawie tɛŋŋ la, nɔ ni enɛ kɛ saji lɛ fɛɛ yaa. And I'm sure akɛ nyɛ mɛi ni ŋmɛnɛ nyɛtee social media, obaana akɛ ŋmɛnɛ a-drag lɛ yɛ social media. Kɛ otee Twitter, mi spend a lot of time on Twitter. A-drag lɛ a whole lot on Twitter. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Abi lɛ very interesting question akɛ, eba ni ekɛɛ akɛ shi ebaajie nɛkɛ tax, ebaakpa nɛkɛ tax, ebaakpa nɛkɛ tax, ebaakpa nɛkɛ tax, ebaajie fɛɛ yɛ jɛmɛ. Mɛni hewɔ kɛji eyɛ, ebaanyɛ efee lɛ, bianɛ ni vice president ji lɛ, enyɛɛɛ efee ni emɛ, ni Ghanabii afɔ oshiki aha lɛ dani ebafee. Bo nakai exchange lɛ toi. You have promised abolishing birth tax, e-levy, flat import duty, one-time tax amnesty, among others. If you really believe that that is what Ghana needs, why should we wait till you become the president and not implement it now? I must have a manifesto, otherwise if I do everything now, if I could, what would I do when I come into office? I mean, how can you do everything now? Even President Mahama, former president, who was president, I'm only vice president, but he was president. Why didn't he do everything then? I mean, why is he coming back? He had full authority. I don't have full authority. The budget that has gone to parliament, which has been passed, is not my budget. Is it my budget? It's not my budget. The budget goes in the name of the president. It doesn't go in the name of the vice president. But when you have to think about what new do you want to do, you come up with new ideas. And I've come up with new ideas, which I want to do when we come into office. Everyone who is running for office, whether you are Kamala Harris or you are Bawumia, you still have to think about what you have to do when you get into office. And this is why I'm presenting my new ideas as to what to do. Right. So, ofainɛ, obo exchange lɛ toi. So, journalist lɛ bi lɛ akɛ, eba, ekɛɛ ebaafee, ebaafo nɛkɛ tax mli, ebaafo nɛkɛ tax mli, ebaafo nɛkɛ tax mli, ebaafo nɛkɛ, mɛni hewɔ ni efeee bianɛ nɛɛ, mɛi ni afɔ oshiki aha lɛ dani ebatsu nakai nitsumɔ? Ona, ni eventually lɛ, answer ni esani eha, he got to the answer. Eventually lɛ, he got to it. Shi nɔ ni ekɛje shishi lɛ, taflatsɛ, ehiaa kwraa ni esa ni ekɛ nakai nɔ ko aje shishi. Because e-carry the wrong message kwraa. Ni no hewɔ ni ŋmɛnɛ a-drag lɛ social media waa. Onu mishishi. A-drag lɛ social media. Ekɛɛ kɔmɔ, kɛji efee nɔ fɛɛ nɔ bianɛ, kɛ ebatsɔ president lɛ, mɛni baashwɛ ni ebaafee mɔ? No hewɔ enyɛɛɛ efee nɔ fɛɛ nɔ bianɛ. Mɔ kɛ nikɛɛmɔ baasa ni eshi eko ni ebatsɔ president dani enyɛ efee nakai nii lɛ. Onu emli clearly. You heard him clearly. If I do everything now, then what would I do if I become president? Mi-paraphrase. Ona, jeee nɛkɛ ito kwraa, enɛ esaaa ni etsiɔ nɛkɛ nɔ ko ta kwraa. So, obaanyɛ ofee nɛkɛ nɔ ko, nɔ ni mɛi baajie mli ji, oh, so obaanyɛ ofee nɔ ko. No fɛɛ, no piŋmɔ ni Ghanabii lɛ yaa nɔ, amɛyaa nɔ ni amɛpiŋ, until ni bo obaaye president, koni owo nakai piŋmɔ. Deŋme kɛ jaramɔ ni Ghanabii lɛ tsuɔ mli lɛ, nɔ ni ewie lɛ, nakai sane ji, oh, no hewɔ, obaanyɛ ofee nɔ ko moŋ, shi ofeee, oh, mɛi ni afɔ oshiki aha bo dani obafee. Ejaakɛ kɛji ofee bianɛ, kɛ afɔ oshiki aha bo lɛ, nɔ ko nɔ ko kwraa bɛ ni obaafee. Ogbe nɔ fɛɛ nɔ naa momo, no lɛ ehiaa. Onu mishishi. E-make sense. Agbɛnɛ ŋmɛnɛ ekɛ present, ekɛ compare President Mahama. Akɛ President Mahama ni lɛ po president ni diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, efee nɔ fɛɛ nɔ. My friend, onyɛ kpa nɔ akɛ no hewɔ ni afɔ oshiki aha lɛ. Afɔ oshiki aha bo Bawumia ni afɔ against John Mahama. No hewɔ, kɛ okɛɛ nɛkɛ bɛ, o-admit akɛ bo o-fail. Kɛji John Mahama nyɛɛɛ efee nɔ fɛɛ nɔ ni hewɔ ni afɔɔ oshiki against lɛ, belɛ bo wɔfee lɛ, basa ni afɔ oshiki against bo. Onu mishishi. So mile nɛɛ, and I'm telling you, throughout, ofainɛ kɛji okwɛ eko ni otee YouTube, obaana fɛɛ, no ona akɛ mitaa bo adesa. Throughout the entire encounter fɛɛ, kɛ abi lɛ sane lɛ, ebaabɔle shi aahu, ekomɛi ehaa eto po, ekɛ nyiɛnyiɛ ekomɛi. No kɛ compare John Mahama be ni e-meet press lɛ. And I'm sure akɛ there is another one coming. Kɔ, obaana difference lɛ. Obaana difference lɛ. Onu mishishi. Ni, like I said, eventually, he got to the answer ni esa ni eha. Meaning akɛ vice president ni. Lɛ, he is there to support the president. Ultimately, jeee lɛ call shots lɛ. President lɛ ni call shots lɛ. No hewɔ, kɛ enɛɛmɛi fɛɛ etao ni efee po, ni president lɛ sumɔɔɔ, enyɛɛɛ eba mli. That is how you answer that question. Eventually, ewie nakai nɔ ko. Ona bɔ ni mitsɔɔ. But nɔ ni ekɛje shishi lɛ, dabi, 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 dabi. Ona, ni in political communication lɛ, nɛkɛ maji anibii fɛɛ, it is very important. Ona, the second part of the answer nɛɛ, yaa social media nɔ, ni oyakwɛ akɛ mɛi nyɛŋ project nakai nɔ ko. A first part of the answer ni ekɛɛ akɛ shi, kɛji mifee nɔ fɛɛ nɔ bianɛ, kɛ mibaye president lɛ, mɛni ji nɔ ni mafee lɛ? No ji nɔ ni mɛi wie. No ji nɔ ni mɛi wie. A second part lɛ ni answer nɛɛ, correct ni. Because he's not the president. He does not call the shots. Mɛi ni yɔɔ biɛ miibi Kamala the same question. Akɛ, ekɛ Joe Biden yɔɔ. No nibii ni ekɛɔ akɛ ebaanyɛ efee nɛɛ fɛɛ, mɛni enyɛɛɛ efee bianɛ? Ni answer ni Kamala, no ji the second part of Doctor Bawumia answer ni eha. Akɛ vice president ni. Ultimately, mɔ ni call shots lɛ ji the president. Ona bɔ ni mitsɔɔ, shi kɛ afɔ oshiki aha lɛ, ebaana hewalɛ ni lɛ hu efee nɔ ni lɛ, she's just there to support the president agenda. E-input ni ebaanyɛ ekɛwo mli, ekɛbaawo mli. Which Doctor Bawumia got to. Finally. Shi moŋ, nɔ ni ekɛje shishi lɛ, no ji nɔ ni atswaa yɛ maŋ mli. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, esa ni ekwɛ the way ni ekɔ, like, he has to work on his communication skills. Look, kɛ odamɔ shi ni o-read from a prompter, aloo speech ni oŋma ni okane, enɛ lɛ ewa ee. Ewa, shi kɛ mɛi bɔi bo saji bimɔ ni abɔi whole speech, tsulɔmɔ kɛwo nii lɛ mli lɛ, dani abaana opioto ŋkpaŋ kɛlɛ. He did a poor job, a very poor job at the encounter yesterday. Ona bɔ ni mitsɔɔ, he did a very poor job. No lɛ, abi lɛ another sane ko ni matswa audio lɛ maha bo. Bɛ nyɛkaiɔ mɔ ni kɛɛ, if the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. Bɛ nyɛkaiɔ. If the fundamentals are weak, the exchange rate will do what? Will expose you. Bɛ nyɛkaiɔ mɔ ni wie. Abi lɛ sane. Oblayoo ko babi lɛ sane. Awɔkwɛ nakai exchange lɛ hu. Vice President, you will remember this quote. If the fundamentals are weak, the exchange rates will expose you. And as at the time you were making this statement, a dollar to cedi was 3 cedis and above, or about 3 cedis. 4 cedis, right, thank you. 2024, a dollar to a cedi is 15 Ghana cedis, about 15 Ghana cedis. Okay, over 15 Ghana cedis, thank you. How do I explain this to my mother, a cocoa seller, that in 2014, the fundamentals were weak? In 2024, where a dollar is now 15 cedis, the fundamentals are not weak, but the prices of goods and services are high today. Thank you. The other question, which is a nice one Vanessa was asking, if the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you, which is a truism. It was true then, and it's still true today. It's an economic truism that once the fundamentals weaken, you will see the impact on the exchange rate, fundamentally. And when we talk about many of these fundamentals, you're talking about the GDP growth rate, you're talking about the fiscal balance, you're talking about the exchange, the reserves, level of the reserves that you have, inflation, and so on. When we came into office, during the first term before we hit COVID, between 2017 and 2019, you saw the fundamentals pretty much strengthening by all accounts. And the exchange rate depreciated in those 3 years by less than 5%. That was the lowest depreciation in the currency for 28 years. 28 years. That was the lowest depreciation of the currency. I think we went up, I mean, even after COVID, we didn't get that high a depreciation. But the biggest shock for the economy came in 2022. I mean, this was, I mean, all hell was breaking loose in 2022. Inflation, 54% as at November 2022. Exchange rate had depreciated 54%. I mean, and of course, you could look at the fundamentals were in trouble at that time. You saw the fiscal deficit going up, you saw inflation going up, growth declining. And so for me, it wasn't surprising, even though it was shocking, the extent to which the exchange rate went. So the point that we are making is that once the fundamentals weaken, you will get down in the exchange rate. And this is why we have seen that recently, even though we're depreciating in November at 54%, this year the depreciation has been 18.6% so far, right? We are looking at about 18.6%. So you are looking at a situation this year. Why is the depreciation lower? Because the fundamentals have strengthened. The fiscal deficit is under 5%. We are running a primary surplus. Growth has gone up first quarter to 4.7%, higher than projected. The reserves are increasing, and the gold for oil program is helping. So as the fundamentals and inflation today is around 20%. Right. So, ofainɛ bɛ okwɛ nakai encounter hu. Abi lɛ sane lɛ brilliantly. Akɛ in 2016, no, okɛɛ akɛ shi if the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. No mli lɛ $1 kɛ wɔtsake lɛ, wɔnaa ekolɛ 4 cedis. Shi amrɔ nɛɛ $1 kɛ atsake lɛ, almost 16 cedis. Onu mishishi? So, oblayoo lɛ bi lɛ akɛ, mimami nɛɛ ho koko lɛ, te ebaafee tɛŋŋ ni makɛɛ lɛ akɛ oo, nakai time lɛ fundamentals lɛ yɛ weak. Shi amrɔ nɛɛ ni $1 nɔ, mimami kɛ enyiɛ ebaana 16 cedis lɛ, mimami lɛ nɛɛ ho koko lɛ, te ebaafee tɛŋŋ ni magbala mli maha lɛ, ni makɛɛ lɛ akɛ oo, bianɛ lɛ fundamentals lɛ yɛ strong. Ni bo diɛŋtsɛ kɛ obo lɛ toi, obaana akɛ no, nibii ni ewie fɛɛ make sense. Ona, e make sense. Lɛ diɛŋtsɛ nibii ni ewie nɔ ni akɛmɔ lɛ, lɛ diɛŋtsɛ nibii. Ni miikɛɛ bo akɛ, look, it's sad akɛ atsɛ politician ko amalelɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni etsu nakai amale lɛ nii dã. Amrɔ nɛɛ kɛ otee Google, ni obi akɛ, namɔ ji the biggest liar yɛ Ghana, Doctor Bawumia ni gbɛi baaba. I'm telling you, bo ole bɔ ni algorithm lɛ feɔ nibii lɛ. Yes. Onu mishishi? It is true. 'Cause ma experiment mɔ bianɛ nɔ, obi akɛ, namɔ ji the biggest liar in Ghana, ni okwɛ. Ni okwɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. I mean, it is really, really sad. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni ole, nibii sɛɛ mifee sɛɛ diɛŋtsɛ, nibii komɛi ni ewie nuuu lɛ shishi. How can the cedi depreciate at 18% this year? Ni you consider that a good thing? Because the previous year, it depreciate more than 50%. So that is a good thing. I mean, minuuu shishi. Ocedi depreciate 18%. Afi nɛɛ, you think, oh, that is a good thing? Onu mishishi? That is a good thing. How can the fundamentals be that good? Kɛji o currency depreciate by 18% in a, I mean, within a fiscal year. How? Ona bɔ ni mitsɔɔ. So I don't know how he's there. Ekɛɛ cedi this year depreciate only by 18%. I think I can, really? Really? Ona, ni mikɛɛ bo akɛ, these are some of the things komɛi ni kɛ ewie, ehaa ni Ghanabii atake lɛ serious. Ghanabii, I mean, amɛtake lɛ seriously kwraa. Ona bɔ ni mitsɔɔ. O cedi edepreciate, o currency edepreciate by 18%. You consider that a good thing because, oh, last year it was worse. Still, traders miipiŋ. Still, mɛi ni amɛshɛɔ nibii kɛ maŋ mli amɛmiipiŋ. Still, mɛi nyɛɛɛ apay amɛ electricity bills. Onu mishishi, inflation is a little over 20% now. Once again, like we carry, it's a good thing because last year, sometime around November, it was about 50%. Namɔ ni kɛ inflation tee 50% lɛ? Namɔ ni kɛtee jɛmɛ? John Mahama ni kɛ inflation tee 50%, ni bo okɛɛ about 20%, ni it's a good thing. John Mahama ni kɛtee jɛmɛ. Onu mishishi. So like I said, ona akɛ Doctor Bawumia is not ready for prime time. Ni kɛji okwɛ social media nɔ ŋmɛnɛ fɛɛ, like I'm telling you, majority of the people adrag lɛ. Oblantai titri drag lɛ. Onu mishishi. Oblantai titri adrag lɛ. Ona, you cannot do that. No, I expect Ghanabii akɛ they cannot see through some of these things. Onu mishishi. Anyways, ani mabo some of the notable quotes komɛi ni tee nɔ hu koni maŋmɛɛ ohe, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, oh, you select the wrong thing. I'm sorry. One second. One second, one second, one second, one second, one second. Here we go. Yeah, so tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, some of the things, some of the notable quotes ni ewie, come on, the first one, eŋmɛ screen lɛ nɔ. Ekɛɛ, Ghana needs an upgrade, not a reset. Ghana needs an upgrade, not a reset. Ona akɛ, it shows you akɛ, mikɛɛ bo akɛ, mɛi nɛɛ, ona, they are living in a bubble. Tamɔ bɔ ni awieɔ lɛ blɔfo mli lɛ. Bo ona, amɛfeel fifi awo amɛ, fifi awo amɛ. No nɔ fɛɛ nɔ ni gbɔ yɛ agbo lɛ naa amɛnuuu ekɛ amɛtoi. Amɛfeel fifi ewo amɛ. Ghana needs an upgrade. Te, mɛni haa ni a-upgrade-ɔ nɔ ko, ni mɛni haa ni a-reset-ɔ nɔ ko? That is the question ni miitao ni obi ohe. Nɔ ko akɛ the way ni mɛi nɛɛ amɛkpala maŋ, ani eji nɔ ko ni esa ni a-upgrade lɛ lo, aloo eji nɔ ko ni esa ni afee lɛ factory reset? Kwɛmɔ akɛ consider-mɔ Ghana tamɔ o-phone ni onyɛ. Nɔ ko akɛ the way ni amɛ-run maŋ, ani esa ni o-upgrade o-phone lɛ lo, aloo esa ni o-reset lɛ completely? O-overhaul nibii pii. We need systematic changes. We need a constitutional review, constitutional overhaul. There are so many elements in our judiciary, there are so many elements in our parliamentary system, so many elements yɛ various sectors of our country ni esa ni awo abu shi ni aje shishi ehe. Mɛni esa ni president ko aba ni ebaanyɛ e-select mɛi abɔ fɛɛ abɔ ni esumɔɔ kɛya Supreme Court lɛ? Mɛni hewɔ? Mɛni esa ni wɔ executive lɛ ena that level of hewalɛ ni eyɔɔ ni pretty much kɛ eta jɛmɛ like a king. So Ghana needs a reset. Mikɛɛ bo akɛ, look, the 1992 constitution lɛ, e-compromise nibii pii because wɔjɛ military rule kɛmiiba democracy. So koni Jerry enyɛ ni eŋmɛ ehe lɛ, a-compromise nibii pii anɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, amount nɛɛ, wɔbɛ nakai rule mli dɔŋŋ. Nibii pii lɛ, esa ni executive lɛ ni oja strip a lot of powers from the executive. A lot of it. Mɛni hewɔ kɛbaata bianɛ, wɔ-vote wɔha wɔ mayor solo? Onu mishishi. Mɛni hewɔ kɛbaata bianɛ, wɔ MCEs, DCEs, kɛ nibii lɛ, wɔ-vote wɔha amɛ lolo? Mɛni hewɔ kɛbaata bianɛ, president miiselect IGP lolo? Mɛni hewɔ kɛbaata bianɛ, tamɔ bɔ ni miwie kɛtsɔɔ nyɛ, look, the country needs a reset. We don't need an upgrade. Upgrade from what? Kpɔtɔkpɔtɔ nɛɛ ni abafee nɛɛ, ni kɛ country need upgrade kwraa po lɛ diɛŋtsɛ, kpɔtɔkpɔtɔ nɛɛ ni nyɛbafee nɛɛ, no ni abaadamɔ ni aba-upgrade lɛ. Come on, man. Next one, which ewie ni I completely agree with him, and that begs the question. Ekɛɛ kwɛmɔ, ama wie dani mabi question lɛ. Not a single drop of Ghanaian blood should be shed for power. Not a single drop of Ghanaian blood should be shed for power. And that, once again, that begs the question. Mɛni wɔkɛbaata bianɛ 2020 elections lɛ, May 8 lɛ ni gbo lɛ, May 8 ni gbo 2020 lɛ, ni nyɛfeko nɔ ko yɛ he? Atswia May 8 tu ni agbe amɛ. Agbe oblayoo kome yɛ Ga Mashie. Mɛni ji egbɛi? Nɔ ko nɔ ko Otu. E last name lɛ Otu. Minyɛkpɛ e first name lɛ nɔ. Janet jio nɔ ko. Agbe lɛ, oblayoo fioo, 14, 15 years. Agbe lɛ yɛ Ga Mashie, atswa lɛ tu. Kɛbaata bianɛ nyɛfeko nɔ ko yɛ he. Onako President Akufo-Addo ni ewie nɔ ko yɛ he. Ayawaso West Wuogon nɛɛ, commission nɛɛ ni a set up lɛ, white paper ni a release lɛ, mɛni ji nɔ ni nyɛtsu yɛ he? Onu mishishi? Agbe May 8, agbe May 8, 4 years down the line, amɔko mɔ kome po. As, I mean, how? How? No mɛni maŋ nɔ nyɛ kwraa? When you juxtapose the NDC's record with what we have done, it's like night and day. Amakane ko, when you juxtapose the NDC's record with what we have done, it's like night and day. Ni tsɔɔ akɛ kɛji okɛ NDC bii lɛ amɛ record ŋmɛ A, ni okɛ NPP bii lɛ amɛ record ŋmɛ B lɛ, leebi kɛ gbɛkɛ. Doctor Bawumia, I actually agree with you. Except akɛ e favour bo, ona bɔ ni tsɔɔ, nakai record lɛ, e favour bo tamɔ bɔ ni o feel akɛ ebaa favour bo lɛ. It's actually night and day, omale. Because in 4 years, wɔna nɔ ni John Dramani Mahama tsu wie. They are there to see. They are there for everybody to see. 4 years, mɛni nyɛtsu? Nyɛtsabu over $50 million. Imagine. Nyɛjujui Ga shikpɔji fɛɛ, nyɛya nɔ nyɛjuɔ lo? Nyɛjujui Ga shikpɔji fɛɛ, nyɛya nɔ nyɛjuɔ lo? Nyɛtsabu over $50 million. Imagine. Mɛni pɔtɛɛ nyɛfee? So indeed, it's like night and day. Kɛji akɛ nibii ni John Mahama fee, kɛ nibii ni nyɛ NPP bii lɛ nyɛfee lɛ, akɛ pɛtɛ, it is indeed night and day. Shi moŋ Doctor Bawumia, e favour bo tamɔ bɔ ni o feel akɛ ebaa favour bo lɛ. Nyɛjɛ gbɛ nyɛbɔ ablo, nyɛjɛ gbɛ nyɛfite nii, nyɛjɛ gbɛ nyɛkpata nibii ahiɛ. When we came into office, there were only three AstroTurfs in the whole of Ghana. Today, we have over 150. When we came into office, there were only three AstroTurfs in the whole of Ghana. Today, we have over 150. Once again, you guys do not get, they don't get it. Kɛ mikɛɛ bo akɛ they don't get it, ona akɛ they don't get it. Kɛ mikɛɛ bo akɛ they don't get it. AstroTurfs. Mɛni akafee? Loomo Ghana oblantai ekomekome 10 ni oha amɛ a permanent job kɛ AstroTurf. Ni okwɛ akɛ mɛi 10 nɛɛ, mɛi enyiɛ baa select AstroTurfs. Misplaced priorities. The ordinary youth ni yɔɔ Ghana, e need AstroTurf. Kɛ eto nibii anaa, nibii ni e need from government lɛ, AstroTurf baaya shishi kwraa. So, nyɛmamɔ AstroTurfs 150. Ga Mashie nɔ, nɔ ni nyɛmaa, akɛbɔi ŋkpojiemɔ. Nyɛsaa nyɛbasɛɛ ekoŋŋ. Be ni ebaakɛ ŋshɔ 1 year, nyɛya nyɛyakwɛa, nyɛya nyɛyakwɛa, akɛjie kpo nakai ekoŋŋ. Because nyɛ consult mɛi, nyɛtaa jɛmɛ ni nyɛ feel akɛ nɔ ni nyɛbaafee nɔ ko kɛ ni mɔ fɛɛ mɔ baasumɔ. No. Bi the average youth yɛ Ga Mashie akɛ ani AstroTurf kɛ nitsumɔ kpakpa, te nɔ ni ehiaa lɛ. We've kept the lights on broadly in the last 8 years. We've kept the lights on broadly in the last 8 years. Doctor Bawumia, kɛ nyɛfee nakai nyɛbaada John Dramani Mahama shishi. Ameri, Karpower, kɛ mɛi, kɛ mɛi. John Mahama adaroom. Fɛɛ sɛɛ lɛ ntsɛ, for the past 2 years nɛɛ, dumsɔ, eya eba. Kɛ wɔbi nyɛ, nyɛbaakɛɛ nyɛmiifee dum siesie. Kɛ wɔbi nyɛ, nyɛbaakɛɛ nyɛnɔ jeee dumsɔ, shi dum siesie. John Mahama, lɛ make anything possible. Ekɛɛ ebaa solve situation lɛ, ni e solve. But for John Mahama, mɛni nyɛfee? How many kilowatts nyɛkɛgbe yi? Wɔ power grid lɛ, how many kilowatts ni ekɛgbe wɔ power grid lɛ yi? We've reduced import duty by 50%. Ona, once again, kɛji amɛ throw some of these numbers out there, efeɔ mi naakpɛɛ akɛ they would, amɛna akɛ Ghanabii baana mli yɛ. Ghanabii can actually see through it. Now, kɛji oŋmɛ nibii fɛɛ nɔ, ni oŋmɛ duties fɛɛ nɔ, oŋmɛ taxes ni mɛi pay yɛ port lɛ nɔ, ni Ghanabii bɔlɔ aahu, ni o reduce lɛ by 50%, mɛni ole ni ofee? Obaaŋmɛ nii anɔ, ni eya ŋwɛi pii, kɛ etee ŋwɛi pii, kwɛmɔ taxes ni aloo, kwɛmɔ kɛ ojie lɔle kome yɛ port lɛ, kwɛmɔ taxes ni gbɔmɔ pay-ɔ, kwɛmɔ taxes ekome ekome ni akɛshwie lɔle kome, kulu kome, obaaye lɔle 3,000 yɛ biɛ, dollars yɛ biɛ, kɛ oshɛ Ghana ni ojie, abaa charge bo for $10,000. No kɛ Ghanabii ebɔlɔ, ni nyɛ reduce lɛ by 50%, atswa dɛŋ aha bo. Atswa dɛŋ aha bo. Atswa dɛŋ aha bo. We have extended the NHIS to cover childhood cancer and kidney dialysis for over 60s and under 18s. We have extended the NHIS to cover childhood cancer and kidney dialysis for over 60s and under 18s. In anɔkwale, wɔfee nakai story lɛ. So this is a very good thing. Mita biɛ ni mibɔlɔ akɛ, ei, beni gbekɛbii kɛ amɛ dialysis nɛɛ lɛ, afee lɛ free, eha amɛ mɔ. Lɛɛlɛŋ amɛfee, kɛ onukpai ni, lɛɛlɛŋ amɛfee nakai. But I think akɛ ebaa end sometime in December or so. It was not permanent. Ni amɛ institute lɛ. I hope akɛ amɛbaakwɛ koni etsa nɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Amɛbaakwɛ koni etsa nɔ. It is a very, very good thing. Enɛ ji nɔ ko lɛɛlɛŋ ni amɛfee. So I applaud them for that. The NHIS has now been extended to cover sickle cell patients. The National Health Insurance Scheme, atsɔɔ nɔ akɛ agbɛnɛ hu, akɛ sickle cell patients efata he ni ebaa cover no. That is also a very good thing. Kudos to them. Akɛ amɛnyɛ ni amɛfee nakai nɔ ko. It is really, really good. These are the things ni wɔ need-ɔ. Ona akɛ mita biɛ ni miiba sha amɛ fɛɛ. Jeee bad things fɛɛ. Ona akɛ good things ni ewie hu miiha ni ole. Remember when chalk was a problem under our former president? Today, our students have tablets. You see, this is another stupid propaganda. Ni efee, there was never a problem with chalks under John Dramani Mahama. Nakai sane lɛ, ofainɛ, omɔ ni kɔɔ lɛ nakai sane lɛ mli lɛ. Wɔweleɔ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ, ayɛ mɛi ni damɔ naa. Be mli ni, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Professor Jane Naana Opoku-Agyemang, eji Minister for Education lɛ. Etee, afee nɔ ko nɛkɛ yɛ eko, miyɛ region lɛ nɔ, ni etee jɛmɛ ni school ko ni yɔɔ jɛmɛ, ni headmistress lɛ e-complain akɛ amɛbɛ chalk, ni amɛkɛbaatsɔɔ gbekɛbii anii, ni Professor Jane Naana kɛɛ lɛ akɛ, ah, bo headmistress ji bo. Kɛji chalk eta yɛ school lɛ, ayɛ he ni atsɔɔ. District mli ni oyɔɔ, if for nothing at all, ayɛ district director yɛ jɛmɛ. Kɛ district director fɔ, region mli ni oyɔɔ, ayɛ regional secretariat yɛ jɛmɛ. So jeee mi mame ni maba as the Minister for Education, ni obaa complain oha mi akɛ chalk bɛ. Mɛni ji onitsumɔ as the headmistress? No ni amɛkɛfee sane nɛɛ lɛ. Ni amɛkɛkpa Doctor Jane Naana Opoku-Agyemang lɛ. No ni amɛkɛfee sane nɛɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Shi John Mahama time lɛ, I mean, kɛ okwɛ nɔ ni ayɔɔ nɛɛ jɔɔmɔ yɛ mli. Kɛ okwɛ nɛɛ jɔɔmɔ yɛ mli. Ni ekɛfee campaign. Today, our students have tablet. Tablet lɛ ni maye lɛ $55. Nɔ ni nyɛha bulu bulu, maye lɛ $55 yɛ eBay. Ni nyɛ charge government of Ghana ekome $200 lɛ. Nakai tablet lɛ. Doctor Bawumia, kɛ fɛɛ nɛɛ mli nyɛkɛ nyɛhe akaba. Tablet lɛ ni maye lɛ eBay. Nɔ ni nyɛ nɔ China made, jeee America nɔ po. China made, ni maye lɛ $50 yɛ eBay. Ni nyɛ charge Ghana government $200 for each, nɔ ni. No sane oyɔɔ. Tablet lɛ ni, ona akɛ once again, misplaced priorities. Oyɛ schools ni gbekɛbii miita tɛ yaa nɔ lolo, oyaye tablet. Gbekɛbii lɛ, kɛ amɛtee school lɛ, tablet lɛ, tɛ nɔ ni amɛtaa, amɛkɛbaa charge tablet lɛ. So, atsɔ jɛmɛ ni akɛtsɔ ojo. No okɛmiitswa mpua. We have outperformed the government of former President Mahama in virtually every sector of the economy. We have outperformed the government of former President Mahama in virtually every sector of the economy. Once again, that's a very lie. That's a very big lie. Wɔfɛɛ wɔna he. Mɛni hewɔ Ghanabii miifo ni atsɛ John Dramani Mahama? Omɔdɛŋbɔɔ ni obaatsɔ nɔyaa. Usher the so-called economic messiah under lɛ watch lɛ, the economic peril ni Ghana ebote mli lɛ, ayako nakai economic peril mli dã. The last time ni atee nakai economic peril lɛ, 83, Omo ba Ghana. Nakai period mli Ghana yɔɔ bianɛ. 83, Omo ba Ghana. Mɛni sector? Exchange rate lɛ, wɔna he, Doctor Bawumia. Exchange rate lɛ, wɔna he. Mɛi enyɔ eshɔ nibii kɛba maŋ mli, wɔna he. Ni hɔlɔi fɛɛ miifo, ni hɔlɔi fɛɛ miipiŋ, fɛɛ miipiŋ. Ni oshɔ shishi akɛ o perform better fe lɛ. Really? Nɛgbɛ inflation ka? Inflation nɛgbɛ eka? Under John Dramani Mahama, nɛgbɛ inflation ka? Eh? Nɛgbɛ inflation ka? Mɛni ji interest rates yɛ banks? Under John Dramani Mahama, mɛni ji interest rates? Mɛni ji interest rates yɛ banks under John Dramani Mahama? Ni bo oyi nɔ, mɛni ji interest rates? Nɔ ni akɛɛ wɔ akɛ by December, akɛ wɔkwɛ ni yɛ interest rates ni yɔɔ Ghana baashɛ almost 50% lɛ. No. No, no, bɔ mɔdɛŋ. Decisions had to be taken to save depositors. It's the reason some banks collapsed. Decisions had to be taken to save depositors. It's the reason some banks collapsed. Ni mikɛɛ bo akɛ, look, Doctor Bawumia still, minuuu amɛshishi. Look, amɛ report lɛ ni amɛma, put more amɛ report. Sometimes you have to use common sense. Common sense. Kɛji amɛ decide akɛ amɛbaashɔ. Look, forget more about Capital Bank kɛ banks lɛ komɛi ni amɛje gbɛ amɛbo ablo, amɛ lɛ esa ni ajɔɔ amɛ. Tamɔ nakai forcing guy ni awo lɛ mɔ because ana akɛ lɛ eju shika. I get that part. The Capital Bank, ona bɔ ni mitsɔɔ, no aka afã. But majority of the banks lɛ, abaanyɛ ashɔ amɛ up. Abaanyɛ abail amɛ out. Ni once again, kɛji amɛ decide akɛ shi ko lɛ, amɛbɛ, ona nɔ ni mikɛ amɛ kpaa gbee, abigi. Enɛ hewɔ ni mikɛ nyɛ kpaa gbee, mikɛɛ bo akɛ, sometimes common sense is needed. All they needed was just about 5 billion. Ni amɛba bail banks nɛɛ fɛɛ out, just 5 billion. Yes, abail amɛ out under John Dramani Mahama. Ni amɛkpata nibii ahiɛ. Atufo, like that forcing guy and the rest. I get it. UT Bank, amɛ nibii komɛi eyaaa jogbaŋŋ. Beige Bank, nibii komɛi eyaaa jogbaŋŋ. I get it. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ona. So there are some of these banks ni minyɛŋ ma defend amɛnifeemɔ mitsɔɔ because amɛ managers lɛ really, they didn't run the banks very well. Ona bɔ ni mitsɔɔ. See, fɛɛ sɛɛ, all they needed, nɔ ni mikɛɔ bo akɛ common sense here, was $5 billion. Just about 5 billion. Ni amɛba bail amɛ out. Ni banks nɛɛ baahi shi. These are Ghanaian owned banks. Mind you, over 10,000 people these banks were employing. Now, amɛ collapse banks lɛ, amɛ end up, amɛfite over 25 billion. Ni amɛkɛ collapse bank lɛ. Ni Ghanabii over 10,000 lose amɛnitsumɔ. So ona nɔ ni mikɛɔ bo akɛ common sense yɛ hiɛ. Obaafite 5 billion. Obaa save Ghanabii anitsumɔ 10,000. Ofite 25 billion, ni over 10,000 Ghanaians lɛ lose amɛnitsumɔ. Wɔtee aloo wɔba? There is no amount of justification ni ebaaha ni mahe nɛkɛ nɔ ko nɛɛ awo mli. Absolutely no amount of justification. Ona bɔ ni mitsɔɔ. No amount. I don't think the former president can lecture us on economic management. His record will not allow him. I don't think the former president can lecture us on economic management. His former record will not allow him. But Doctor Bawumia, once again, you have been an abysmal failure when it comes to the economy, Doctor Bawumia. Osha feemɔ fɛɛ mɔ. Bo economy lɛ mikɛɛ okpɔtɔ lɛ feemɔ fɛɛ mɔ. Kɛjɛ be ni aje Fourth Republic nɛɛ shishi lɛ, mɔ ko mɔ ko kpɔtɔko economy lɛ tamɔ bo. Bo ji the head of the economic management team, Doctor Bawumia. So kɛ President Mahama lɛ enyɛɛɛ lecture mɛi on the economy lɛ, ni bo lɛ obaanyɛ? Bo mɔ ni o economy lɛ ekpɔtɔ feemɔ fɛɛ mɔ. Bo lɛ obaanyɛ o lecture Ghanabii on the economy? Bo mɔ ni o economy lɛ esha feemɔ fɛɛ mɔ. Bo mɔ ni under your economic watch, under your watch. Economy ekpɔtɔ, efite fe nɔ fɛɛ nɔ. Ghanabii miipiŋ fe be, I mean, fe any time under the Fourth Republic lɛ, bo oyɛ that audacity ni obaakɛɛ mɔ ko akɛ enyɛɛɛ lecture Ghanabii. Shi bo obaanyɛ. Bo mɔ ni ashi $1 to 4 cedis eha bo. Ni bo obakɔ lɛ $1 to 16 cedis lɛ, bo obaanyɛ o lecture mɛi on the economy, Doctor Bawumia. Seriously. 34,000 NABCO members have exited into permanent jobs. This is a very big lie. This is a very big lie. NABCO lɛ, ana amɛba amɛkɛ program ko ba. Ni kɛ ogbe university naa, ekɛɛ amɛ create some sort of jobs, ni amɛnyɛ, ni amɛfee fɛɛ, amɛdudu nibii kɛ nibii kɛ pay amɛ. Amɛpay amɛ tamɔ 700 cedis a month. 700 cedis lɛ po lɛ ntsɛ kɛ nyɔɔŋ ogbo ni eba yɛ mɔ kɛ tu sane amɛteŋ amɛkomɛi, anyɛ amɛ nyɔmɔ aahu. Doctor Bawumia miikɛɛ akɛ 34 of them, they've exited into permanent job. That's a very big lie. A promise amɛ akɛ kɛ amɛgbe naa kɛ amɛbaawo nitsumɔ mli. Amɛnaaa nitsumɔ. Amɛ complain amɛ, Doctor, emale. Emale. We will publish all the beneficiaries of scholarships so that everybody knows who is being sponsored. We will publish all the beneficiaries of scholarships so that everybody knows who is being sponsored. Be ni wɔfee nakai scholarship sane lɛ ni Fourth Estate lɛ, amɛlo scholarships lɛ, ni amɛkɛha amɛ wekumɛi kɛ NPP party bii. Scholarships ni afee kɛŋmɛ shi. Bɔ ni afee Ghanabii ni amɛle nii, ni amɛhiɛ ka shi, shi moŋ amɛbɛ shika ni amɛkɛbaaya universities. Ni aloo amɛbaafee amɛ masters yɛ maŋsɛɛ ni akɛkwɛ amɛ, ni amɛja amɛ kɛ amɛ party bii. Te fioo te Freddie Blay ebi na scholarship. Te fioo te Samira Bawumia, Doctor Bawumia eŋa Samira Bawumia, ebi na scholarship, enyɛmi nuu bi ena scholarship. Lɛ Doctor Bawumia diɛŋtsɛ hu, lɛ hu e-nephew ehe scholarship eko. Meanwhile, eya akrowa ko, ni okwɛ gbekɛ ko ni egbe secondary school naa, ni eta mɔ ko awala ni eya university. Ena, amɛja amɛ. Ni Ghanabii ohiafoi, ni amɛle nii, ni amɛ need shika, amɛmiipiŋ. In relation to National Cathedral, I believe we should have an engagement with churches and stakeholders to see how best to get the funding to complete it. In relation to National Cathedral, I believe we should have an engagement with churches and stakeholders to see how best to get the funding to complete it. Doctor Bawumia, you see, these guys are not serious. Afite over $50 million akɛ tsabu. Still, nyɛyoo eko, nyɛnaa akɛ nɔ ni nyɛfeɔ Nyɔŋmɔ sumɔɔɔ. Nyɛnaa akɛ nɛkɛ National Cathedral nɛɛ Nyɔŋmɔ po etaooo. Okpeleje Nyɔŋmɔ po, National Cathedral po etaooo, ni still amɛnyiɛ mli lolo. Enɛ komɛi ewɔ, mɛni ma sana ji amɛ. Ni John Mahama kɛba cathedral, etso, ekɛma hospital eko yɛ jɛmɛ. Wɔbaa need. Ekɛma a very big hospital. Kɛ ehi hospital ma, esa akɛma another university. Wɔnii, kwɛmɔ, Nyɔŋmɔ need cathedral ni atso mli ni akɛtsɔ ojo. Cathedral ni amɛkɛtsɔ ojo lɛ. Mɛni ma amɛtsɔ ojo, ahu, amɛsɔlemɔtsu, Nyɔŋmɔ hu amɛkɛtsɔ ojo. Mɛni mɛ. Ojotswaa sɔlemɔtsu ni amɛma, Nyɔŋmɔ taooo, Ghanabii hu taooo. Enu ewa sana ji amɛ. We, the NPP, okay, we have fulfilled 80% of our 2020 manifesto. We have fulfilled 80% of our 2020 manifesto. Amɛ fulfill 80% of amɛ 2020 manifesto. Mɛni hewɔ lɛ eba esa ni Ghana efee tamɔ ablotsiri mɔ. Tamɔ bɔ ni Akufo-Addo kɛha lɛ 15 months, ebaatsake Ghana tamɔ ablotsiri lɛ. Kɛ nyɛ complete 80% lɛ, ni Ghana, Accra miije fũ fɛfɛo. Accra ewo muji, Accra fɛɛ esha. Eh? Doctor Bawumia? Efeɔ mi naakpɛɛ akɛ amɛbata shi ni. Anyways. We will move Ghana from a cash-based system to a credit-based system. We will move Ghana from a cash-based system to a credit-based system. Once again, you need jobs. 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 Until ni wɔbaanyɛ wɔtsu nii yɛ wɔnitsumɔ sane yɛ Ghana. Forget more about the credit-based system. Kɛ mɔ ko bɛ nitsumɔ ni etsuɔ, the ordinary Ghanaian naaa nitsumɔ ni etsuɔ, what will be the use of the credit-based system? Ablotsiri lɛ, akɛɛ akɛ credit-based system lɛ, afee lɛ kɛkɛ. Mɛi yɛ biɛ ni amɛmiitsu nii. No hewɔ ni amɛnyɛɔ amɛheɔ nii on credit ni amɛpayɔ. Afeko lɛ, kɛ obɛ nitsumɔ, credit lɛ diɛŋtsɛ, ni te obaafee te obaaye. Te obaafee te obaapay. So I don't know the fantasy land ni this guy lives on. Onu mishishi. I don't know the fantasy land this guy he lives on. The ordinary Ghanaian, enaaa nitsumɔ ni etsu, ojwɛŋ credit-based system yɛ. Like, are you for real? Anyɛmimɛi, Doctor Bawumia, shwɛmɔ yɛ ehiɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, shwɛmɔ agbo yɛ ehiɛ. Doctor Bawumia, wɔna nɔ ni obaatsu we. Ghanabii na nɔ ni President Mahama tsu as vice president to Professor Mills. Unfortunately, Professor Mills gbo. Shi ni oshiki be shɛ ni abaafɔ oshiki lɛ, amɛfɔ oshiki lɛ ha lɛ nɔŋŋ. Doctor Bawumia, Ghanabii lɛ na nɔ ni otsu. Ni miitao makɛɛ bo akɛ oshikifɔɔ nɛɛ, kɛ nyɛju abaaye bo. Kɛ nyɛju abaaye nyɛ. Kɛ nyɛye, bɛ nyɛju. Ejaakɛ nyɛ, under nyɛ watch lɛ, nyɛkpata nibii ahiɛ fe mɔ fɛɛ mɔ. Nyɛbɔ ablo fe mɔ fɛɛ mɔ. Nyɛfite nibii fe mɔ fɛɛ mɔ. Nyɛju fe mɔ fɛɛ mɔ. Onu mishishi. So Ghanabii, onyɛŋ otsake ohe oha Ghana. Ghanabii, amɛle bo momo. Bɔ ni amɛle bo lɛ, nakai nɔŋŋ oyɔɔ. Ni kɛ amɛfɔ oshiki aha bo ni obaye president lɛ, nakai nɔŋŋ ji bɔ ni obaafee. Onu mishishi. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ofee be ni okwɛ mi. Migbɛi ji Nii Tettey Obuobiashɔn. Eŋɔɔ naa waa akɛ wɔna edeka wɔsaa wɔgba sane ko. Mikɛ wɔ take a little break fioo from Ga-Dangme saji lɛ. Kaashe gbeyei pii yɛ. Shi tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, miitao ni kɛji be shɛ December ni oyaafɔ oshiki lɛ, ole nɔ ni nɔ ni obaadamɔ kɛ mɔ ni obaafɔ oshiki oha. So, kaaha ni mɔ ko kɛɛ bo akɛ politics yɛ hiaa, politics yɛ hiaa. Esa ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli, ni wɔna nɔ ni yaa nɔ, ni wɔna mɛi ni wɔfɔɔ oshiki lɛ ha amɛ. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Kɛ oyɛ jwɛŋmɔ ko ni osumɔɔ ni otsɔɔ yɛ heshibaa mli, yibɔ lɛ ni ona yɛ wiemɔ mfoniri nɛɛ shishi lɛ, obaanyɛ ni okɛmaje mi yɛ jɛmɛ voice note bibioo ko 2 minutes, kaaha ni esɛɛ jɛkɛ. Aloo kɛ o comment section lɛ, mikaneɔ nɔ fɛɛ nɔ ni akɛwoɔ jɛmɛ. Oyiwaladɔŋŋ, wɔbaakpe ekoŋŋ, wɔtswa ni omanye jurɔ afo nɔ. Bye bye. Eh, Baba, eh, Baba, it's Nii Titi. Them say you want to chop my